الحمد لله خالقنا وخالقكم وخالق السماوات والأرض وكل شيء. Alhamdulillah, Allah yang menciptakan kita, menciptakan langit dan bumi, menciptakan segala sesuatu. منهم مبتدأنا وإليه مرجعنا ومصيرنا. Daripada Allah kita datang dan juga kepada Allah kita akan kembali. وتشاركنا وإياكم في قضاء حياة على ظهر الأرض من هذا الجنس المكرم جنس بني آدم. Dan kita memiliki persamaan bahwasanya kita melalui fase kehidupan kita di muka bumi ini sebagai bagian daripada umat manusia, sebuah ras yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. كل واحد منا مر في تكوين جسده هذا الحاضر الآن بيننا بمرحلة النطفة ثم العلقة ثم المضغة. Setiap kita yang hadir di sini melalui proses daripada ciptaan yang diciptakan oleh Allah kepada kita adalah bermula daripada air mani, kemudian kepada darah, kemudian menjadi segumpal daging. وبعد المضغة تحول جسده إلى هيكل عظمي ثم كسيت العظام لحما ثم نفخ الروح فكان شيئا آخر. Dan setelah gumpalan daging maka menjadi berbentuk sebuah tubuh yang di dalamnya ada tulang, kemudian diliput dengan daging dan kulit di luarnya, dan jadilah manusia yang ditiupkan di dalamnya ruh. ثم خرج من بطن أمه لا يعلم شيئا وجعل له السمع والبصر والفؤاد. Lalu kemudian lahir daripada perut ibunya, tidak mengetahui apapun yang sedang terjadi kepadanya. Allah kasih kepada dia pandangan, Allah kasih kepada dia hati, Allah kasih kepada dia pendengaran. هذه المراحل التي مررنا بها كلنا ومر بها آباؤنا من قبل، من رتبها واختار أن تكون على هذا الوضع وهذا المثال وهذا المنوال. Ini adalah fase-fase yang setiap orang dari kita melalui fase-fase tersebut. Maka kita berpikir, siapa gerangan yang mengatur fase-fase ini secara berurutan hingga semua kita pasti akan melaluinya. وبعد أن جعل لنا السمع والأبصار والأفئدة جعل لنا مرحلة طفولة خارجة عن حد التكليف، ثم جعل لنا مرحلة شباب، ثم جعل لنا مرحلة كهولة، ثم جعل مرحلة شيبة وهرم. Allah Subhanahu wa ta'ala setelah memberikan kepada kita di masa kecil pendengaran, penglihatan dan juga hati, berubah kita menjadi makhluk yang menjadi remaja dan memiliki kekuatan. Lalu setelah kita kuat, akan proses itu kembali kepada masa tua, di mana masa itu kita kembali menjadi lemah, dan ini adalah proses yang akan dilalui oleh manusia. منا من يخرج من الدنيا في أيام الطفولة ومنا في أيام الشباب ومنا في أيام الكهولة ومنا في أيام الشيبة. Dan di antara orang tersebut yang mengalami masa kanak-kanak, masa dewasa, masa usia matang dan usia tua tersebut, di antara mereka ada yang baru usia kanak-kanak sudah meninggalkan dunia ini, habis umurnya. Ada di antara mereka yang sampai usia dewasa meninggalnya. Ada yang meninggalnya pada usia tanggung, ada lagi yang meninggalnya pada usia lanjut dan sepuh. من الذي رتب كل ذلك ومضينا عليه من أيام أبينا آدم إلى أيامنا هذه لم يتغير شيء من هذا الترتيب. Siapa yang mengatur dan menyusun sedemikian rupa tadi daripada proses yang ditentukan tadi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, mulai daripada zaman Nabi Adam sampai zaman kita sekarang, tidak ada yang berubah daripada ketentuan yang ditentukan oleh Allah pada ketentuannya pada ciptaan manusia itu. أين تقدمات الإنسان وتطوره على مدار القرون لما لم تمس هذه الأشياء الأصيلة الثابتة؟ Di mana gerangan kemajuan berfikir manusia yang berjalan berabad-abad, kenapa mereka tidak sampai kepada pertanyaan siapa gerangan yang mengatur fase-fase yang dilalui oleh manusia ini tatkala mereka hidup di dunia? إذن فحقيقة ما يقبل التغير والتطور هو الوسائل والأسباب والآلات التي يقضي بها الإنسان شيئا من الأغراض في الحياة الدنيا. Dengan kita, kalau kita ingin mengetahui tentang kemajuan,
itu adalah kemajuan pada alat, pada teknologi, pada hal-hal yang boleh dijadikan sebagai sebab untuk manusia memerlukan kepada sebab itu, tapi tidak ada satu kemajuan yang boleh merubah ketentuan qada dan qadarnya Allah pada ciptaan manusia pada fasa-fasa yang disebutkan tadi. وكل هذه الآلات التي تقبل التغيرات والتطورات مستفيدة ومنتفعة وقائم تطورها على تكوين الأرض بهذه الصورة، وجعل الشمس والقمر من فوقنا، وجعل السماء من فوقنا، وعلى ما رتب الخالق من نزول الأمطار ومن تجاذبات وتفاعلات للماديات بما رتبه هو سبحانه وتعالى. Dan daripada semua alat-alat yang menjadi ukuran kemodernan seseorang dan kemajuan suatu negeri dan suatu bangsa tersebut, tidak yang kita pakai untuk daripada keperluan duniawi kita, tidakkah mereka berpikir akan kehebatan Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan alat berupa matahari, bulan, bumi, perputarannya, angin, pergerakannya, yang dari itu semuanya diatur oleh Allah Subhanahu wa taala, musim-musim yang berbeda-beda, turunnya hujan ataupun kemarau, dan siapa gerangan yang mengatur itu semua melainkan hanya Allah Subhanahu wa taala. ولم يتزل الهيئة أن الإنسان يبصر بعينين ويسمع بأذنين ويتكلم بشفتين من عهد آدم إلى اليوم. Dan kalau kita melihat bagaimana hebatnya daripada ciptaan Allah yang tidak dapat ditandingi oleh mana-mana kemajuan yang ada di zaman ini, daripada dulu sampai sekarang manusia itu memandang dengan kedua matanya, mendengar dengan kedua telinganya. Siapa yang boleh membuat seperti itu daripada kemajuan yang ada zaman ini? ولا يملك في تطوره هذا الإنسان وتقدمه أن يحول العينين من الوجه وتوسطهما الأنف ويكونان تحت الجبهة إلى موضع آخر يكون إبصار الإنسان منه إما إلى خلف وإما إلى جنب وإما إلى إصبع. لا يملك أن يفعل شيء من ذلك. Dan sungguh sehebat apapun manusia, tidak dapat mereka untuk memodernkan, mengupgrade dirinya, melihat bukan lagi dari mata lagi, melihat dari jari ataupun melihat dari telinga ataupun memindahkan daripada alat penglihatan tersebut, maka mereka tidak bisa memajukan apa-apa yang sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. يمكنه أن يبتكر دواء للعين واستعمالا للنظارات أو العدسات وما إلى ذلك، لكن أن يحول العين إلى غير موضعها لا يستطيع ذلك، وهو فيما يبتكره له حدود محدودة ليس هو الذي حددها، وتنتهي إلى حد لا يستطيع أن يفعل فيه شيء، فيعمى الذي كان بصير تحت أيدي كبار أطباء العالم بقدرة الذي يهب السمع والبصر. Dengan kemajuan yang boleh dicapai oleh manusia, hanya boleh mengobati mata kalau sakit atau telinga, boleh mencari obat atau membuat obat. Itu pun juga pembuatan obat itu dibatasi dengan batasan yang Allah Subhanahu wa taala membatasinya, sehingga manusia tidak boleh melepasi batasan tersebut. Kadang-kadang orang itu dokter mengobati mata untuk sembuh, ternyata tidak sembuh, boleh menjadi buta ataupun gagal dalam memberikan obat. Itu adalah batasan kemampuan yang ada pada manusia yang tidak boleh membuat apa-apa kepada mata, seperti memindahkan mata daripada hadapan di depan di wajahnya dipindah ke belakang. Tidak mungkin manusia akan boleh berbuat seperti itu. وكان ذلك ما أشار الخالق إليه من قوله لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Dan itulah yang telah diisyaratkan oleh Sang Pencipta Subhanahu wa taala, bahwasanya dalam firman Allah, kami telah menciptakan manusia dalam sebaik-baiknya bentuk. إذن فيجب أن نعلم أن تطوراتنا وتغيراتنا يجب أن يكون لها مجال معين وأن هناك ثوابت يجب أن تثبت. Dengan demikian kita mesti memahami dan meyakini bahwa kemajuan-kemajuan, kemodernan memiliki batasan-batasan tertentu yang tidak dapat melepasinya
Dan di situ ada perkara-perkara hal-hal yang prinsip yang ianya adalah mesti tetap menjadi prinsip yang dipegang. ذكرنا هذه الأمثلة في جسم الإنسان، ولكن وراء جسم الإنسان للإنسان قيم وللإنسان سلوك، فلا بد أن تكون فيه ثوابت ما يمكن أن تتغير بتغير الزمان، ولها بعد ذلك متغيرات وتطورات. Kami menyebutkan ini tentang dan memberikan contoh pada tubuh manusia. Tetapi manusia bukan sekedar tubuh, ada perangai, ada sifat, ada akhlak, ada perbuatan yang dia lakukan. Maka dalam itu semua pun juga sebagaimana di dalam tubuh ada hal-hal yang mendasar, yang mana itu nggak bisa berubah. Mau semodern apapun ya mata ya tetap tempatnya di situ. Yang melihat, mendengar tetap dari telinga, melihat tetap dari mata. Nggak bisa diubah itu semuanya. Maka dalam perangai manusia pun juga ada hal-hal yang mendasar yang tidak bisa diubah dengan dalih atas nama kemajuan atau modernisasi. طوعت نفس قابيل ابن آدم مباشرة له أن يقتل أخاه هابيل بدوافع كانت عنده وتفاعلات نفسية استجاب لها فوقع في هذه الجريمة، وهذه الجريمة من تلك الأيام إلى اليوم لا تزال جريمة. فإذا وجدنا إنسان معنا يدعو إلى قتل النفوس من غير جرم ومن غير حق، أن تقول هذا تحول إلى فضيلة، نقول لا يمكن أن يقبل ذلك أصلا. Diceritakan di dalam Al-Quran bahwa hawa nafsunya Qabil memaksa kepada Qabil untuk membunuh Habil, maka dilakukan tindakan pembunuhan itu oleh Qabil terhadap Habil. Sejarah pembunuhan ini menjadi dosa kepadanya hingga ke hari ini, tetap ianya adalah menjadi satu perbuatan dosa. Tidak mungkin di zaman ini kalau ada orang yang dia mengajak kepada pembunuhan atau menyetujui akan berlakunya pembunuhan, lalu akan bertukar pembunuhan itu daripada perbuatan dosa dan berubah menjadi perbuatan yang tidak berdosa. Itu tidak mungkin. Kana 'inda iqdamihi 'ala al-qatl يتخيل في نفسه أنه يتوصل بذلك إلى تحقيق غرض وإلى حصول أشياء يحبها، ولكن الواقع أنه لم يحصل شيء من ذلك. Dahulu waktu kedua putra Nabi Adam yang pembunuhnya itu adalah Qabil, waktu dia akan membunuh saudaranya, di dalam benak dia dengan membunuh saudaranya dia akan meraih obsesinya. Apa yang dia inginkan pasti akan tercapai, sehingga itulah yang memacu dia untuk melakukan pembunuhan terhadap saudaranya demi mencapai apa yang dia inginkan dan dia kejar. Akan tetapi ternyata apa yang dia lakukan itu nggak membuat dia berhasil untuk meraih obsesinya. إذن فقد تخيل للإنسان نفسه أنه بعمل معين وتصرف معين يصل إلى غرض مقصود ويكون ذلك خيال محض. Oleh sebab itu kadang-kadang manusia ini dipengaruhi oleh khayalannya, oleh pikirannya sendiri untuk mencapai kepada sesuatu apa saja yang menjadi ambisinya. Ternyata pada hakikatnya apa yang difikirkan dan diambisikan hanya sekedar khayalan yang tidak akan mungkin sampai kepada hakikat yang diinginkan daripada ambisi tersebut. والذي حصل أنه تعب في الحياة الدنيا ثم لا تقتل نفس ظلما إلى يوم القيامة إلا كان عليه مثل إثمها وعقابها لأنه أول من سن القتل. Dan apa yang didapat oleh Qabil sang pembunuh tersebut, obsesinya dia tidak raih, dan yang dia dapat adalah kesusahan dan derita sepanjang hidupnya. Dan setelah itu semua tidak terjadi pembunuhan di muka bumi sampai hari kiamat, melainkan Qabil dia turut menanggung dosanya pula, sebab dia yang mencontohkan kepada umat manusia cara membunuh. إذن في بعض رغبات الإنسان إن تمادى معها وخضع لها تؤدي به إلى شر وضر وهلاك. Dengan demikian kita dapat menyimpulkan bahwa kadang-kadang keinginan manusia itu kalau tidak dikawal, tidak dikontrol, kadang-kadang boleh membawa kepada diri manusia itu sendiri kepada kebinasaan terhadap dirinya karena semata-mata ingin memenuhi keinginannya. فما الميزان الصحيح ليميز الإنسان أن هذه الرغبات نافعة له ومفيدة وأن هذه ضارة عليه؟
apa gerangan neraca yang benar, yang dengan neraca tersebut seorang manusia dia bisa mengukur kalau suatu hal itu memberikan manfaat atau hal lain memberikan bahaya. Bagaimana cara kita menilai dan mengukurnya dengan neraca yang benar? مباشرة أعطى الله الإنسان سمعا وبصرا وعقلا وإدراكا وأنزل له منهجا من عنده افعل كذا ولا تفعل كذا. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan alat kepada manusia, yaitu pandangan, penglihatan, dan akal untuk memahami apa yang diperintah oleh Allah kepadanya. Buat ini, jangan buat ini. وبحسن استعمال العقل والسمع والبصر يهتدي الإنسان إلى ما يضر وما لا يضره مع نورانية وحي خالقه وتعاليمه. Bersama dengan menggunakan secara bijak dan baik akal, pandangan mata, dan pendengaran, dan bersama itu semua dengan ta'lim dan didikan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka manusia akan mengetahui apa yang baik baginya dan apa yang buruk. وكان من رحمة الله أن لم يبخل على عباده بهذا المنهاج، فبأول ما خرج آدم من الأرض أعطاه الله المنهاج وقال فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. Dan bagian daripada rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada manusia ini, dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala alat-alat untuk memahami seperti mata, penglihatan, dan juga akal fikiran untuk memahami. Diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bimbingan dan panduan yang bagi mereka mengikuti bimbingan dan panduannya Allah, petunjuknya Allah, maka dia tidak akan mungkin sesat. ثم لم يزل يبعث رسولا بعد رسول ونبيا بعد نبي حتى ختمهم بنبيكم الذي شرفكم الله به محمد بن عبد الله. Dan juga untuk memberikan neraca yang benar ini Allah Ta'ala mengutus nabi demi nabi. Setelah datangnya satu rasul, datang rasul yang lain, datang nabi yang lain, hingga ditutup dengan nabi dan rasul yang terakhir, nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi yang paling mulia. فبعث رحمة للعالمين. Beliau diutus oleh Allah dengan membawa rahmat kepada seluruh alam. من آمن به واتبعه رحمة له في الدنيا والآخرة ومن لم يؤمن به ولم يتبعه فهو رحمة له معجلة عسى أن ينقذ نفسه قبل أن يصير إلى العذاب في الآخرة. Barang siapa yang beriman kepada sang nabi dan mengikutinya, maka dia akan mendapatkan rahmat dari Allah dunia dan akhirat dan keberuntungan. Barang siapa yang tidak mengikuti dan tidak beriman kepada sang nabi, maka rahmat baginya di dunia dengan diberikan penundaan dan kesempatan, mungkin kelak dia akan beriman dan akan bertaubat dan akan mengikut kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum dia dikembalikan ke akhirat. لأنه حمل منهجا يحرم الظلم والاعتداء وأخذ حق الغير ويكرم الإنسان ويحرم احتقار المخلوقات بغير حق. Karena baginda Rasulullah itu diutus dengan membawa metodologi untuk melarang berbuat kezaliman, melarang menodai kehormatan orang lain, bahkan mengajak kepada manusia untuk saling hormat menghormati dan menegakkan keadilan dan juga kebaikan. Wa amara bihusnil jiwar wa da'a ila al-'afwi was-safh falam yakun nizam ahsan li ta'ayush bani al-insan ala mukhtalaf afkarihim min mithli hadha an-nizam. Dan ajaran Nabi Muhammad mengajarkan kepada kita bertetangga dengan baik, hidup bersama-sama bermasyarakat harmonis dengan baik, dan juga diajarkan juga untuk memberikan maaf, memaklumi dan memaafkan dan tidak banyak menuntut kepada orang lain. Dan betapa indahnya ajaran yang dibawa oleh baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini. وتحمل في سبيل تبليغ الناس هذا الأمر من الله تعالى مشاقا كثيرة وعدد حاولوا قتله وأمسك بهم في آخر نقطة للتصرف في القتل ثم دعا لهم وكان سببا لهدايتهم وكان يستطيع أن يتصرف فيهم بقتل أو حبس ولم يفعل شيئا من ذلك. Di dalam menjalankan dakwah ini, baginda Rasulullah berhadapan dengan macam-macam
dugaan, rintangan dan juga tantangan yang dilalui begitu berat oleh baginda Rasulullah, sehingga ada yang ingin membunuh kepada Nabi. Bahkan ada yang berusaha untuk mendekati sedekat-dekatnya dengan segala cara untuk membantai Nabi Muhammad SAW. Akan tetapi sikap beliau kepada mereka ini masih menyikapi dengan rahmah dan mendoakan kepada mereka, kepada Allah untuk mereka supaya mendapatkan hidayah, dan banyak daripada mereka yang mendapatkan hidayah disebabkan oleh karena doa Nabi tanpa membalasnya, tanpa menghukumnya, tanpa memenjarakannya, atau tanpa pun membalas dengan pembunuhan kepada mereka. يقول فضالة من قريش ترقبت فرصة لأقتل النبي صلى الله عليه وسلم وأعددت سيفي ومشيت خلفه في الطواف في عام الفتح ليخلو وحده فأضربه من خلفه وبينما أنا قريب منه أهم بضربه وقف والتفت إلي. Berkata Fudalah yang berasal dari Quraisy bahwasanya ketika Rasulullah masuk ke kota Mekah membawa kemenangan dan kemerdekaan bagi kota Mekah tersebut, maka beliau Fudalah ini dia sudah menyiapkan pedang yang sudah dia asah, dan dia berpura-pura mendekat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan pedang di balik bajunya, dengan belati di balik bajunya, untuk mencari kesempatan menghabisi dan membunuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari belakang. وقال ماذا تحدث به نفسك يا فضالة؟ قلت لا شيء كنت أذكر الله. Nabi menoleh ke belakang kepada Fudalah dan bertanya, wahai Fudalah, apa yang kamu simpan dalam hatimu? Apa yang kamu bicarakan dalam hatimu sendiri? Maka dia dengan grogi dan mengatakan, tak ada, aku hanya berzikir saja kepada Allah Subhanahu wa taala. فتبسم صلى الله عليه وسلم ووضع يده على صدري. Maka Nabi hanya tersenyum menghadapi kebohongan dan niat buruk Fudalah, tersenyum dan mendekat memegang dadanya Fudalah, menyentuhkan telapak tangan suci Nabi Muhammad ke dadanya Fudalah. قال ودع الله تعالى لي. Dan baginda Rasulullah mendoakan saya sambil memegang dada saya. فوالله ما رفع يده إلا وقد خرج الكفر وظلماته والحقد من قلبي وصار أحب الناس إليه. Dan sungguh demi Allah, tidaklah Nabi Muhammad mengangkat tangannya dari dada saya, melainkan telah hilang, telah luntur kekafiran, kegelapan dan niat buruk dari dalam hati saya, dan Nabi Muhammad menjadi orang yang paling saya cintai. وخرج مؤمنا قويا يتهيأ لدخول الجنة. Sehingga beliau menjadi seorang beriman yang sebenar-benarnya iman, sehingga bersedia untuk masuk surga. مر على امرأة كان يغازلها ويخرج في الكلام معها أيام الجاهلية قبل إسلامه. قالت له هلم إلى الحديث. قال لا، هذا كان قبل أن أسلم، أما اليوم آمنت بمحمد فأنا أتكلم معك كلاما صحيحا ليس فيه نية فساد ولا ضر ولا شر، أنا مسلم تبع محمد. Fudalah sebelum Islamnya itu dia dekat dengan para wanita-wanita, bergaul dengan mereka tanpa batasan yang benar sebelum Islamnya. Begitu dia sudah masuk Islam dan Islam kuat di dalam hatinya, saat dia pulang, maka wanita-wanita yang dulu kawan-kawannya dia itu mengajak, ayo sini bermain, bercanda bersama kita. Maka dia bilang, itu dulu, sekarang aku telah mengenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka harus ada batasan. ودعا أهل الطائف للإسلام فرموه بالحجارة وصفوا له صبيانهم وسفهاءهم يرمونه وهو يمشي بينهم يرمونه بالحجارة صلى الله عليه وسلم حتى أخرجوا الدم من رجليه وليس معه إلا زيد بن حارثة حتى خرج من الطائف صلى الله عليه وسلم. Di antara tantangan yang dilalui yang sangat berat oleh Nabi Muhammad SAW, beliau pergi ke Taif untuk berdakwah, akan tetapi mendapatkan penolakan yang begitu dahsyat sehingga berbaris dalam dalam dua saf untuk melempari Nabi. Sepanjang Nabi berjalan keluar daripada Taif, golongan orang-orang Taif, kanak-kanak yang remaja melempari Nabi sambil mengikuti Nabi berjalan, dilempari sampailah Nabi keluar ke kawasan wilayah Taif itu untuk berhenti untuk dilempar. فأرسل الله إليه جبريل ومعه ملك الجبال.
Maka Allah Ta'ala utus kepada Nabi Muhammad malaikat Jibril, dan bersama malaikat Jibril ada malaikat lain yang ditugaskan untuk menjaga gunung. وقال ملك الجبال إن الله سمع رد قومك عليك وما قالوا فإن أحببت أن آخذ هذا الجبل وهذا الجبل فأطبقه عليهم فعلته فقال لا ولكني أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يتولى هذا الأمر. Dua malaikat penjaga gunung itu mengatakan dan menawarkan kepada baginda Rasulullah, kalau kamu mahu, kami akan angkat dua gunung ini dan kami jatuhkan dua gunung ini kepada penduduk Taif yang melempari kamu, yang menghalau kamu, yang mengusir kamu, dan kami binasakan dengan kami jatuhkan dua gunung kepada mereka. Nabi menjawab, jangan, tetapi aku mengharapkan keturunan mereka itu yang boleh membawa dan memperjuangkan agama ini. قال له ملك الجبال صدق الذي سماك الرؤوف الرحيم. Maka malaikat gunung tersebut berkata, sungguh benar, maha benar Allah yang menabangkan engkau sebagai rahmat bagi alam semesta. هؤلاء الذين آذوا فكر في أولادهم الذين سيأتون. Mereka yang mengacau dan mengganggu, menyakiti Nabi dan melempari Nabi, itu dipikirkan oleh Nabi sampai kepada zuriyahnya dipikirkan. قد يكون بينك وبين صديقك وصاحبك محبة فما تفكر في أولاده، وإن فكرت في الأولاد الموجودين ربما بعض الشيء، وأما أولاد سيأتون ما تفكر في هذا وأنت تحبه، وهذا مع أعدائه ويفكر في من سيولد من الأولاد. Kita terkadang bersama teman kita kita baik kepada dia, sayang kepada dia, tapi belum tentu kepada anaknya. Kita memiliki hubungan baik atau sayang kepada anaknya. Pun kalaupun kita sayang, ya sayang kepada anaknya yang ada, bukan anak yang baru nanti akan dilahirkan. Akan tetapi Nabi Muhammad terhadap orang yang memusuhinya, dipikirkan kebaikan mereka oleh Nabi Muhammad. Bahkan keturunan mereka yang belum dilahirkan pun dipikirkan rahmatnya Allah untuk mereka oleh Nabi Muhammad SAW. ولما قتل المشركون 70 من أصحابه ومثلوا بهم وشجوا جبينه وجرحوا وجنتيه وشقوا شفته وكسروا رباعيته، قال بعض الصحابة ادعوا الله عليهم يا رسول الله، فقال اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. Dalam satu peperangan di mana sahabat Nabi 70 orang syahid dalam peperangan itu, lalu kemudian jasad mereka itu dilukai tubuh badannya satu demi satu oleh orang-orang musyrik, dan mereka pun ketika memerangi kepada Nabi, jasad Nabi terluka pada dahinya, kedua tulang pipi beliau pun terluka, bibirnya terluka, giginya pun juga terlepas, patah, giginya pun patah atau terlepas. Kemudian setelah itu semua yang terjadi kepada baginda Rasulullah SAW, mereka sahabat datang kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, doakan kepada mereka ini supaya dibinasakan oleh Allah. Maka Nabi mengatakan, tidak, justru aku mendoakan semoga Allah memberikan hidayah kepada mereka. Allah. وجاءه يوما رجل كان منافقا فأدركه الله بالإيمان في قلبه وجاء إلى النبي قال يا رسول الله الإسلام والإيمان ها هنا، أشار إلى لسانه، والكفر والنفاق ها هنا، وأشار إلى قلبه، فاستغفر لي، فاستغفر له رسول الله. Ada seseorang yang mana orang ini dikenal orang yang munafik. Dia datang kepada Nabi Muhammad begitu menyesali perbuatannya, dan dia bilang kepada Nabi Muhammad secara vulgar, terang-terangan. Dia bilang, ya Rasulullah, iman saya itu di sini di mulut, adapun di dalam hati saya adalah kebencian dan kekafiran. Maka tolonglah doakan saya, mohonkan ampunan Allah untuk saya biar saya berubah. Maka segera Nabi Muhammad mengangkat kedua tangannya mendoakan orang tersebut dan memohonkan ampunan Allah bagi orang itu. ثم قال له يا رسول الله كان معي عدد اجتمعنا وإياهم ضدك وضد ما جئت به، هل أدلك عليهم؟ قال لا، بل من جاءنا منهم كما جئتنا استغفرنا له كما استغفرنا لك، ومن لم يجي فأمرهم إلى الله وحسابهم على الله. Lelaki tadi mengatakan kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, dahulu kami ini ada beberapa orang yang bersama dengan mereka memusuhi, memerangi dan menyakiti kepada kamu. Mahukah saat ini aku tunjukkan kepada kamu tentang keberadaan mereka?
Kata baginda Rasulullah, jangan, yang datang daripada mereka kami terima dan kami doakan semoga Allah ampunkan kepada mereka. Yang tidak datang kepada kami untuk beriman, semoga Allah Subhanahu wa taala yang mengurus kepada mereka. فما أجمل من هديه في حسن تعايش الناس مع بعضهم. Sungguh alangkah indah metodenya Rasulullah yang mengajarkan kepada umat manusia cara hidup berdampingan dan keharmonisan antara mereka satu sama lain. لما أسر الأسرى من غزوة بدر أوصى الصحابة بالأسرى خيرا فكانوا يخصونهم بأحسن الطعام يعطونه للأسرى وهم يأكلون دونه. Cara Nabi mengajarkan kebaikan dalam berinteraksi dengan semua orang dalam satu peperangan, ketika dalam peperangan Badar, ketika kaum muslimin berhasil menawan beberapa tawanan, Nabi berpesan kepada kaum muslimin, berbuatlah kamu ihsan kepada tawanan-tawanan kamu. Maka mereka kaum muslimin yang menerima arahan daripada Rasulullah untuk berbuat baik hatta kepada tawanan yang awalnya memerangi kepada mereka, kalau memberikan makanan tawanan itu lebih baik daripada makanan yang dimakan oleh orang yang menawan daripada sahabat Nabi. ومروا أمامه بجنازة يهودي فبكى صلى الله عليه وسلم فقال بعض أصحابه كيف تبكي يا رسول الله هذا يهودي؟ قال نفس تفلتت علي إلى النار فأنا أبكي على هذا. Sekali Nabi Muhammad menyaksikan di hadapan beliau itu ada jenazah Yahudi yang digotong menuju pemakaman. Maka Nabi melihat hal tersebut, Nabi menangis, berdiri dan menangis. Maka dia bilang, ya Rasulullah, engkau menangisi jenazahnya Yahudi. Maka Nabi mengatakan, ini adalah sebuah jiwa yang gagal untuk aku selamatkan. Kata Nabi Muhammad SAW, itu yang membuat aku menangis. وكان بعض أولاد اليهود يأتي إلى بيته صلى الله عليه وآله وسلم ويتردد عليه ثم مرض ذلك الشاب. Ada seorang anak daripada keluarga Yahudi yang sering datang kadang-kadang ke rumah Rasulullah SAW dan dilihat oleh baginda Rasulullah, sering dilihat, sehingga satu hari ketika anak itu sakit maka diziarahi oleh baginda Rasulullah walaupun dia seorang Yahudi. جاء النبي يعوده إلى بيت أبيه ثم عرض عليه الإسلام قال قل لا إله إلا الله أشهد لك بها عند الله يوم القيامة. فنظر الولد في وجه أبيه قال له أطع أبا القاسم فنطق بالشهادة ومات. فخرج النبي فرحان يقول الحمد لله الذي أنقذه بي من النار. Nabi Muhammad menjenguk anak Yahudi yang sakit, dijenguk ke rumahnya, ke rumah ayahnya. Kemudian Nabi Muhammad melihat ini anak sudah sakit keras akan meninggal, maka Nabi Muhammad berdakwah kepada beliau, yang anak yang selalu membantu di rumahnya Nabi Muhammad, ucapkanlah kalimat la ilaha illallah, aku menjadi saksimu besok di hari kiamat kalau engkau telah masuk Islam. Maka anak tersebut kepingin, dia meminta persetujuan ayahnya, menatap kepada ayahnya memohon persetujuan. Maka sang ayah menghormati keinginan anak tersebut dan berkata, wahai anakku, turuti perkataan Abul Qasim. Maka anak itu bergembira dan mengucap kalimat la ilaha illallah, bersyahadat di hadapan Rasulullah. Kemudian tak lama wafat di hadapan Nabi Muhammad. Nabi keluar dari rumah Yahudi tersebut yang anaknya baru saja meninggal dalam keadaan Islam. Nabi tersenyum, bergembira, berbahagia dan berdoa, alhamdulillah yang menyelamatkan anak tersebut dengan hidayat yang dibawa oleh Nabi Muhammad. إذا هذه رحمته باليهودي الذي أصحابه يؤذون النبي صلى الله عليه وسلم فكيف رحمته بمن يشهد لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. Kalau tadi itu adalah gambaran betapa kasih sayangnya Nabi kepada orang Yahudi yang tidak beriman kepada Nabi, sampai sedemikian rupa kasih sayangnya, kira-kira agaknya kasih sayangnya Nabi kepada orang yang beriman kepadanya dan sayang kepadanya bagaimana? فاسمعوا حقيقة من رحمته. Maka dengarlah sebuah hakikat dari rahmatnya. قال حياتي خير لكم ومماتي خير لكم. Beliau bersabda, kehidupan saya membawa kebaikan bagi kamu dan setelah kewafatan saya juga memberi kebaikan kepada kamu. قالوا حياتك خير لنا فكيف مماتك. Iya, wahai Rasulullah, hidupmu baik untuk kami. Tapi kalau engkau meninggal, kebaikan apa untuk kami dengan matinya engkau? قال حياتي خير لكم أشرع لكم الشرائع وأسن لكم السنن. Beliau mengatakan kehidupan saya itu membawa kebaikan kepada kamu disebabkan saya datang membawa hukum hakam, membawa syariat untuk dijelaskan kepada kamu. ومماتي خير لكم تعرض علي أعمالكم فما وجدت من خير
hamidtullah wa ma ra'aitu ghaira dzalika istaghfartu lakum. Adapun matiku baik untuk kalian, sebab setelah aku wafat meninggal dunia, amalan-amalan yang kalian lakukan disampaikan laporannya kepadaku. Manakala aku dapati laporannya baik, bagus amalan kalian, maka aku bersyukur kepada Allah, bersukacita. Namun apabila aku dapati laporan amalan kalian lain daripada yang baik, tidak baik daripada amalan kalian, maka aku mendoakan kalian, memohonkan ampunan Allah bagi kalian. Hatta fi qabrihi wa huwa yastaghfiru lana. Sehingga hatta di alam kuburnya beliau itu mendoakan pengampunan kepada Allah untuk kita. Al-laila lailatu itsnain wa yawmul itsnain yawm tu'rad fihi a'malul ummah ala nabiyha sallallahu alaihi wasallam. Ini malam adalah malam Senin, dan Senin itu adalah hari di mana amalan umat disampaikan laporannya kepada Nabi Muhammad. Wa sayu'rad alaihi hadzal jam' wa ma dara fihi. Dan apa yang kita adakan majelis pada hari ini pastinya akan disodorkan kepada beliau. Wa kullu sahib khairin minna fi qalbi aw fi amalihi sayafrah minhu wa yahmadullah ta'ala. Dan setiap kebaikan yang datang dari kita, walaupun itu berupa niat, yang apa yang ada di dalam hati kita ataupun perbuatan, itulah yang akan menggembirakan hati Nabi Muhammad pada hari Senin ini. Wa kullu mudhnib minna wa muqassir sayastaghfir lahu. Dan setiap orang daripada kita yang dia kurang dalam beramal atau mungkin tergelincir kepada dosa, dia pasti akan memintakan ampun kepada Allah untuk kita. Wa huwa yantaziruna an narid ala hawdhihi al-mawrud yawm al-qiyamah. Beliau sedang menunggu kita hingga kita hari kiamat datang ke telaganya Rasulullah, menghadap dan melihat senyumnya Nabi Muhammad. Wa man warada ala hawdhihi dakhala al-jannata ma'ah. Siapa orang yang dia datang ke telaganya Nabi, pasti dia akan masuk ke dalam surga. Dan dia akan hidup abadi di dalam surga dengan kenikmatan yang agung. فهل يترك مثل هذا ويضيع ويسيب مقابل شهوة من الشهوات أو شيء حقير؟ Adakah anugerah yang begitu besar dan mulia tadi diabaikan, diketepikan, ditinggalkan karena hanya ingin memenuhi kehendak syahwat dan hawa nafsu yang hina? وقد جعل الله لنا المثال أمام أعيننا نرى أطفالنا قد يحبون شيئا يضرهم فإن لم ينتبه العقال منهم طعنوا أنفسهم أو فقعوا أعينهم أو حرقوا أنفسهم لأنهم يرغبون في شيء فيه ضرهم. Dan kita, orang yang berakal di antara kita, ketika melihat anaknya yang dia kasihi, kanak-kanak balita yang dia kasihi bermain dengan sesuatu yang bisa membahayakan anak tersebut, kita khawatir akan melukai matanya, melukai tangannya, ataupun juga membakar dirinya dengan hal-hal yang berbahaya, maka kita pasti akan mencegah mereka karena kita sayang dan cinta kepada mereka. فبالعقل وحسن استعماله والسمع والبصر نتنور بنور الله ورسوله فنترك ما يضرنا في دنيانا وآخرتنا. Maka dengan anugerah yang diberikan oleh Allah kepada kita, pandangan, telinga, pendengaran dan juga pemahaman, maka hendaklah kita gunakan sebaik-baiknya semua itu untuk meninggalkan apa saja yang boleh mengundang kemudaratan dan bahaya kepada diri kita sendiri. Ana farihun biliqa'i ma'akum li'annakum afrad min ummati. Sungguh saya malam hari ini sangat bergembira berjumpa dengan kalian, yang mana kalian, setiap individu kalian adalah bagian dari umat kekasih kita Nabi Muhammad. Wa yahummuhu syanukum. Dan beliau sangat mengambil berat penting akan perihal kamu semua. Ya Rasulullah mengambil berat terhadap kamu semua. Wa idza wajad bainana ta'akhi wa mahabba wa irsyad ila al-khair fariha bidzalik. Apabila beliau menemukan di antara kita persaudaraan, kemudian juga kasih sayang satu sama lain, dan juga tolong menolong dalam kebaikan, tidak diragukan Nabi gembira dengan berita itu dari kita. Ahras alaina min anfusina wa min abaina wa ummahatina. Beliau sangat mengasihi dan mengambil berat kepada kita semua, lebih daripada diri kita sendiri, lebih daripada orang tua kita terhadap kita. Wa ana arju farahahu falidzalika farihtu bi liqa'ikum wal julus ma'akum. Dan saya karena memikirkan Nabi akan bergembira, itu yang menyebabkan saya gembira sekali duduk bersama kalian malam hari ini. Wasamihuna 'ala al-italah wajma'na Allah wa iyyakum fi kulli maqamin karim. Saya mohon maaf kalau panjang dalam berbicara, dan saya memohon kepada Allah, moga-moga Allah Subhanahu wa taala kumpulkan kita semua di tempat yang mulia.
وكل واحد منكم يمكن أن يسر قلب هذا النبي ويدرك سعادة الدنيا والآخرة من خلال عمله الذي هو فيه ومن خلال مكانه الذي هو فيه بنصيب من تقوى الله تعالى وفعل ما يحبه الله. Dan setiap individu dari kalian bisa menggembirakan hati Nabi Muhammad, bisa meraih keberuntungan dari Allah Subhanahu wa taala walaupun dia tetap dalam posisi pekerjaan dia sekarang, di dalam kondisi dia sekarang itu, dia bisa meraih kebahagiaan Rasulullah, menggembirakan hati Nabi Muhammad dan meraih keberuntungan dari Allah taala dengan mengambil sedikit bagian dari ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam amalan yang dia lakukan. وَلَأَنْ يَهْدِيَ اللَّهُ بِكَ وَاحِدًا خَيْرٌ لَكَ مِنْ حُمْرِ النَّعَمِ. Dengan Allah menjadikan kamu sebab hidayah bagi seorang, itu adalah lebih baik pada diri kamu daripada mendapatkan seisi dunia ini onta merah. والله يجعل كل واحد منكم مفتاحا للخير مغلاقا للشر. Semoga Allah Ta'ala jadikan setiap individu dari kalian sebagai kunci-kunci yang membuka kebaikan dan yang menutup pintu-pintu keburukan. فأروا الله من قلوبكم نيات يحبها فمن نوى نية حسنة فتح الله له 70 باب من أبواب التوفيق. Tunjukkanlah oleh kamu semua kepada Allah daripada niat-niat yang baik dalam hati kamu sendiri. Dengan kamu memiliki niat yang baik satu, Allah akan bukakan pintu-pintu, 70 pintu daripada taufik Allah kepada kamu. يا من أكرمتنا بالاجتماع هنا أكرمنا بالاجتماع على حوض نبيك يوم القيامة. Ya Allah yang telah memuliakan kami hingga dapat berkumpul pada malam hari ini di tempat ini, muliakanlah kami semua yang hadir agar dapat berkumpul bersama Nabi Muhammad di telaganya kelak di akhirat ya Allah.